Pelimah Libau asal iya sigi ari menua Emperan. Iya ke dikumbai orang diatu Desa Batu Lintang. Diatu kumbai orang Rumah Panjai Sungai Utik. Jari iya mega tunjuk iya tu pun dipantang penuh jamah tegulun ukai ditunjuk sampai tapak tu aja nyentuk ke buku siku tu pun siku penuh tegulun enggi aki Pelimah Libau nya. Kurang lebih tiga bulan pengudah pemati iya. Ninga rita pansut di pare menua Sangolido di Indonesia. Ake nya idup baru laban orang ke nulung iya suba empai ka mai iya parai. Selamat betemu baru enggau aku William Lanja. Ngena awak tu aku meri terima kasih ngagai semua bala ke rindu ninga aku nusi cherita tuai. Sekali tu aku deka nusi siku Panglima kitai Iban iya ke amat tebilang nama ari Pelima ke bukai laban iya sigi amat berita laban pemerani mensia nya. Rambau aki Libau nya idup suba. Bisi empat iku pelima sida nyuka sebaka tang aku enda nusi sida tiga semina nusi enggi aki pelima pejalai aki pelima Libau aja. Pelima udah aki nya bisi pelima benama Pelima Burung. Pelima Burung tu ku cherita iya, iya ke ulih aku, iya tu ari Merakai pindah ke Jaung Ran, Desa Langau, Kecamatan Kuring Kechana. Orang ke megai bilik iya diatu benama Muba ba Jaung Ran. Keresa iya pen bisi, aku pen kala meda gambar iya begantung ba dinding di menua nya. Lima burung tu lebuh iya agi biak suba baru berangkat bujang, iya bejalai ke Sanggau lalu netap di Sanggau Kepuas. Iya kedua. Pelima dagang. Pelima dagang tu diau ba Seluas. Iya ketiga bisi agi pelima tu keti Iban magang. Pelima Jaya iya diau di Pareh. Pareh nya menua kitai Iban di Sanggau Lido. Pelima Jaya tu penatai iya ari Batang Rajang. Tang udah diau mendam laban ke udah bebini di menua Pare. Sida empat tu sigi orang berani dan suah mantu pemerintah sereta ngadu ke semua utai ke enggai nyadi orang mesti ngangau ke sida empat tu. Sida sebuat iya ke nyadi pelima nya, nya sebagai balas jasa sereta penghargaan tauka perais ari Panglima Roh Kudu laban sida iya suah nulung pemerintah ngamanka menua agi aru kelia belaban enggau peraku tauka dikumbai komunis ba menua di perbatasan. lebuh nya. Engka bisi suku sakat ke bisi ninga aku nusi tu. Aku minta sekali agi aku minta ampun laban semina nusi enggi aki Pelimah Libau aja sereta minta ampun mega enti utai ke ditusi aku tu legi enda tentu nyentuk laban aku lebuh maya nya berandau enggau iya enda ga semua utai nya ambih dipadah iya ke aku. Pelimah Libau asal iya sigi ari menua Emperan. Iya ke dikumbai orang diatu Desa Batu Lintang diatu kumbai orang Rumah Panjai Sungai Utik. Tentu kita kala ninga nama menua Rumah Panjai Sungai Utik. Semua keresa sereta bilik iya bedau meruan enggi aki Pelima Libau ba Sungai Utik. Utai nya sigi dibun orang enggau manah sampai diatu utai nya nadai midang. Aki Pelima Libau mayuh menyadi. Menyadi iya siku benama Mambang, Chabu, Pilai, Libau, Manang Balu, Dapung, Insang, Bunyi, Dating sereta enggau Anjang. Sida semenyadi tu diatu nyau pambar bisi mega laban lebuh maya sida iya agi biak suba bisi ke bekuli lalu bebini di Malaysia tang mayuh agi sida iya bebini di Miri sereta di Baleh. Semina siku dua ke agi bisi bedau di Indonesia. Bala uchu iya, bala anak iya mayuh agi ke diau di Malaysia. Pendiau aki Prima Libau orang iya siga, burak sereta tinggi. Puang-puang pinggang sigat mensia tu. Nadai sida semenyadi iya ngigat iya. Ke sema ke jaku kitai Iban baka Cina-Cina. Kitai Iban tu enti utai sigat kumbai Cina. Pada bisi orang bukai ke sigat nyema Cina ke sigat. Aki Libau semua tubuh iya sigi penuh laban ukir pantang mega. Jari iya mega tunjuk iya tu pun dipantang penuh jamah tegulun ukai ditunjuk sampai tapak tu aja nyentuk ke buku siku tu pun siku penuh tegulun enggi aki Pelima Libau nya. Nemu kala enda kita ninga utai ke kumbai Tugulun. Enti pantang nya nemu kita mesti kita nemu laban mayuh anak rebak baru anak nembiak diatu nya bepantang. Tang enti Tugulun nama seh reti Tugulun. Tugulun nya dipantang ba garis-garis ba tunjuk ba tapa. Mayuh orang engka tu aja tang agi nya sigi nyentuk ke buku pun siku iya penu jamah Tegulun. Orang ke tau bepantang Tegulun nya pertama nya orang iya sigi berani au kebal dan utai nya udah kala bedengah bereti udah kala munuh orang. Nya pun ke dibunuh. Yalah nya munsuh tentu nya ukai kaban iya. Baka nya. Reti iya pantang tegulun tu enda semua mensia ke tau dipantang tegulun. Orang ke betegulun mesti orang ke berani. Maya aki Libau agi biak, iya diau di rumah panjai. Nyau baru berangkat bujang iya, iya angkat nurun belelang. Tang lain pemelelang orang laki tu. Iya ukai nurun belelang ngiga kereja, ukai bekuli, ukai nangkal, ukai mega iya nyemukil ngulihka duit ba menua orang. Tang iya ka ngiga baju ngambika tebal agi kulit. Semua menua ketemu iya. Iya ketemu iya pama ke bisi berita utai ke tau nyuruh kulit iya tebal, tau endur iya nuntut belajar besilat sereta belajar ilmu bukai nya nyoka ambi ditengah iya ti belah Jawa din dah tentu ambi belah Sumatera iya nya lama diau di menua Ketapang iya ke dikumbai orang menua Kayong. Lebuh maya kelia Kayong tu ninga jaku Kayong aja kitai tu nyu ngereja bulu. Utai nya sigi amat pama menua nya. Enda tau salah mimit nadai pulai pengidup tentu kitai diuji orang dan kitai tentu kena di menua nya. Tang diatu agi mega bisi di menua nya tang enda meh baka kelia laban menua nyau maju. Aki Pelima Libau mega kala mega iya lemaya iya ke agi bujang belah Miri iya ngiga dan nyentuk ke Bukit Kina Kini Balu agi Kina Betangan kin iya ngiga ilmu ngulih nambah ke utai ke dikena iya. Aki Pelima Libau maya iya agi biak suba kala mega iya bebini aba Sempile. Bisi anak siku benama Jin di Ulu Baleh ili Nanga Entawau. Enti bala iya orang ke disebut ku nya tadi di Sempile sereta anak iya ke Jin ninga, dinga kita cherita apai kita tu ambi kita nemu aku nusi ke kita pejalai tudah aki Pelima Libau tu. Aki Pelima Libau maya iya bujang sigi enda enggau orang kereja umai. Iya majak belelang ngambi ke bulih rita nambah rita tau berita ari orang ke bukai. Empa penyigat aki Libau ngempu bini 17 iku. Pechaya enda kita. Asai aku kitai Iban enda tentu mayuh bebini mayuh nya. Ngaki nya bini iya bisi 17 iku. Laban iya ke sigi ti sigat pait indu nelen riur ti sema enggai ke tudah empa penyigat aki. Semua menua ke endur iya nuntut iya sigi bebini dia laban mesti bisi indu ka ke iya. Enti iya badu nuntut, indu nya pun dileka ke iya dan indu nya pun enda sekaki ditinggal ke iya. Iya ke bebini 17 iku nya iya ke endur iya nuntut bisi beranak siku, bisi beranak dua. Tang bini iya ke dileka ke iya tang anak iya, iya enda dibuai tetap daku iya anak. Maya iya agi idup suba. Suah mega bala anak iya ari Malaysia tauka dini endur sida diau nemuai ngabas iya ngagai Limbang Sanggau Lido di Indonesia. Engka bisi anak. Teresak iya ninga aku nusi cherita tu. Aku minta ampun laban enda ulih nusi setiap menua ke endur aki tu bebini dan iya suba pun nadai ga madah ke aku semua ke endur iya bebini. Maya iya badu nuntut di menua nya, bini nya sigi ditinggalka iya dan indu nya enda nagih iya sama sekali. Laban iya ke bisi penemu, bisi utai ke kena ngaduka iya meri ati indu nya siuk enda pedih ati, ati dilekaka iya. Ti diatu ati indu dileka kitai enda lama kening mengkul nebai kurang tukul ti enda kapa. Anang ka ngeleka indu nya ngapa ba lagi ti nyudah bisi beranak dua beranak tiga ni ka nyadi dileka. Tang ati nya nadai baka ke makai enggau daun nya udah makai jangka nya enda nguna tinggal pia. Penudi amat ake bebini iya nya di Pareh nyadi enggau siku indu Iban di Pareh nya tang dibai iya pindah ke Limbang ba damping Sanggau Lido di Indonesia. Iya bulih anak dua iku. Penama anak iya siku nya Kam, siku nya benama Muliana. Dan orang tu pun agi bedau. Utai ke ditusi aku tu ukai tentu bangat lama. Utai tu agi anak teresak uchu ambu iya agi bedau magang. Bala kaban, bala peninga iya ke ninga aku nusi tu. Anang enda ingat kita sukung aku di subscribe, di share ke kita dan di like ke kita ngambi aku nyamai ulih nusi utai tu mujur aku tusi kita nulung aku, aku nusi ke kita, kitai sama bebagi. Maya taun 1942 agi Pelima Libau suah mega ngulu ke bala kayau anak ngelaban Jipun. Nemu kita utai ke dikumbai kayau anak nya ke ba. Kayau anak tu enda bebala mayuh, paling mayuh tiga iku, dua iku ngiga munsuh ke ulih laban nganti munsuh nya mandi, nganti munsuh nya ke tau bejalai kediri gila ulih jamah enti enda ulih sigi enda dadu. Tang ake tu ukai munsuh iya nya ngelaban Jepang laban Jepang waktu nya sigi uhh ka najah orang ba Indonesia laban sida nya sigi ngelaban ka ngerumpak semua utai. Ake nya pun pedih mega ati maka iya mai kaban iya ngambi pala Jepang. Empa pengelama penyuah iya, iya ke ngambi pala Jepang enggau kaban iya. Jepang pun nemu bawa iya tu sigi bagas ngambi pala Jepang begah ngayau Jepang. Iya pin lalu digiga Jepang lalu ditangkap Jepang. Dijil aba Sangau Kepuas, ditama ke Jepang aba kamar aba bilik chit tauka bilik tikus. Orang ke ditama ke aba bilik chit nya, nya orang sigi diukum parai nganti pemarai iya. Dia sigi diperinsa kamar iya sekut. Semina tau enggau nginsit-nginsit ke tubuh sereta baru orang di dalam nya mesti enda ulih bediri semina duduk melukuk aja. Ati diberi makai asi nya gulai enggau antah. Sigi diunsai-unsai begulai enggau lauk. Nya utai ke diputik belah papan utai ke dempa. Semina enggau ngetan-ngetan ke perut. Ti nyu nadai leka asi antah nya meh ke dilesit ke dijeput ba baka kitai ke makai kuaci nya kini sagu laban nya nyu ngelesit-ngelesit antah. Ka penda enggau nelan-nelan anak riur. Nyau ka bisi tiga bulan iya udah disimpan orang aba kamar chet nya tadi. Bisi siti malam aki Pelima Libau lalu bisi mimpi betemu enggau orang ke nulung iya. Libau. Malam pagila jam 12 dek rari, ku orang nya. Tang sempai dek rari, dek mesti madah dulu. Dek rari, kaban iya ke ka enggau dek bai magang Libau. Tang sempai dek ngerari kediri anang enda dek madah ke sida ke nyaga bela mua iya. Pia disuruh rari dalam ati iya dalam mimpi pia suruh madah nya kan sama ga munoh. Suruh rari suruh madah ti suruh belalai angka bai agi. Enti aku madah, ku iya, aku ditemu sereta aku nyau dipasung sida papat ina. Enda libau. Enti di enda madah, di temu sida iya hari-hari. Enti di madah, di enda temu pia ku orang ke nulung iya. Sereta dek temu ipun enti dek enda madah. Dek harus madah libau. Laban nya dasuh antu ke nulung iya. Iya au enti pia ku iya. Dani di libau tu mimpi dek. Sekali aki libau nya dani. Iya murus mua ngingatka mimpi iya nya tadi. Mimpi nya tau manah, tau nyuruh senang, tau ga nyuruh tusah, ku iya. Laban nya ke mimpi, au iya pen yakin ke utai nya arap ke mimpi iya. Taja pia, iya agi kayang-kayang ka madah ngagai bala penyaga lebuh pagi nya. Laban ke udah dasuh antu, iya ke nulung iya, iya pun berani kediri madah ngagai penyaga maya penyaga nya ke nganjung asi maya pagi. Aki Pelima Libau lalu madah ke sida iya ke nyaga maya sida iya ke meri iya makai. Ku aki, Tengah malam negi aku ka pansut ka rari. Penyaga nya kusap kusap mata ninga iya madah antara pechaya nama utai ke dipadah ke aki Pelima Libau nya dini utai nya ulih pansut utai bengat dijaga ngeraya nya. Enda lama udah nya, penyaga nya pen madah ke bala iya. Nama deh lalu begau semua orang bala Jipun ke ninga iya ka rari. Keliling rumah jil sigi dijaga bala Jipun enggau pagar beti. Bilik iya pun dijaga orang terit agi ari selama laban iya madah kediri ka rari. Tang Jipun enda tentu arap ka iya. ulih lari laban pintu sigi dikunchi ngena ruku berapa iti pagar ba dawai belapis tiga iti dini jalai iya rari. Jipun enda ngarap ke nya tang Jipun tetap bejaga. Semua utai ditambah, kunchi tambah, penjaga dia pun ditambah ke orang mayuh agi. Orang pen nyu betelensu aja apalagi nyuka jam laban jam iya rari dipadah ke iya jam 12 tengah malam. Kira chukup jam 12 nitih ke pengasuh orang ke nulung iya. Iya lalu ngejuk ke pintu. Dinga da semerap pintu nya. Peda ada tebuka mega tebererak sekali diteguk iya. Iya pun rasai enda yakin tapi utai nya nyadi aba iya. Tang bala Jipun telentuk aja ngantuk enda ninga pintu nya tebungkar, pintu nya tebuka enda nemu iya ke udah pansut. Dia iya madah ke bala kaban iya ke ka enggau rari sigi dibai iya megang tang enda semua orang ke dalam penyara nya ka enggau iya rari. Ba rumah jil nya, bisi siku menyadi amat iya ke benama Chabu. Menyadi kandung iya nya pin lalu dibai iya rari. Bala ke enggau iya rari bisi 15 iku. Iya ke bukai takut ditemu Jipun enda alah nyu dukum bunuh enti ditemu Jipun rari. Kitai nemu penganas Jipun jaman nya sigi nadai bukai sigi bunuh aja. Nemu kita rita ke aba mandor nya beribu mensia tuai tukuh masyarakat ke dibunuh orang dia. Nya nadai ngena baka ke nyayat manuk nya jaman Jipun tu sigi keja. Keliling rumah jil dipagar enggau kawat benduri bisi tiga serak sereta pisit nadai jalai enselit. Taja bala Jipun nya ke nyaga mayuh tang sida nyu telentuk-lentuk ngantuk enda nemu sida ke udah pansut. Ake ngambi siti mapung kayu lalu dachuk ke iya enggau iya nyilak ke pagar. Sekali ditegu iya enggau kayu nya lalu pagar nya lalu tetukar lalu bisi jalai pansut. Ake nyuruh bala iya pansut dulu mega iya penudi pansut ari sida bukai mansa pagar kawat ke beduri nya. Nama deh lalu rari meh sida iya nitih ka penegar diri tau ngagai ke temu jipun belanda meh kitai ti temu jipun tentu derudu ke iya enggau senapang ukai nya ulih seliah enti ngidu ujan sida iya enggau senapang tau belanda belanda udok meh sida damping anding dia engka alah utai ga malam jara. Tau begema-begema baka nya meh ngena api insap nya meh sida ke ngama ngerambing tebing sida iya ngulu sungai. Sida iya ngiga jalai ke tebiang ngambi jipun ke enda nemu enda ulih enda dititih ke sida. Kira bisi sejam sida udah rari, jipun ke ngantuk sama dani magang meda. Pintu bilik udah telenga, pagar kawat nya udah teseliat, libau nadai di bilik nya agi sereta bilik bukai bisi mega nyunak semayuh selama laban ke bisi dibai libau nya tauka enggau libau nya rari. Nama deh kentera Jipun nyu beransik pangan diri. Pemayuh sida ke nyaga siku pun sida nadai nemu iya ke ngerarika diri. Jipun lalu begau belampat ke sida sebelah tengah laman sepiak pagar dikumbai sida iya bedau nyungkap-nyungkap belah babas dia. Tang dini sida iya ka nyungkap dia jaga sida iya ke nyu rari nyu jauh. Jipun lalu ngiga sida tang udah nadai bekau pen nadai ga temu Jipun. Ngenang sida ke rari. Mula sida sigi agi sejalai, segulai. Nyau ketiga hari sida udah rari, lalu aki Libau madah ngagai bala iya. Kati ati baka tu? Enti kitai bisi ditangkap ulih tangkap Jipun baru. Ngambi ke bisi mai berita ngagai bala kitai di menua. Kitai pamar ari. Au ku kaban manah penemu nya. Kitai sama bela ngati kediri pia ku aki Libau madah ke kaban iya. Bala kaban iya pin enda ga nyangkal penemu iya. Semua sida ke rari nadai siku kena tangkap Jipun tang mujur nama meh nasib sida. Sida sigi sama belalai dan ngati kediri. Pengudah sida iya rari, aki lalu belelang baru ngagai Malaysia belah Sibu, belah Batang Rajang dan iya lama diau di menua Miri. Selama iya bejalai, munyi ko aku dulu tadi, ukai ngiga kereja. Tentu dalam ati kita, bah hari ni iya tau bulih belanja. Bejalai kulu kili tang iya enda bekereja, enda ngiga duit. Ake nya bejalai iya laban ke bisi anak penemu mengau mit. Iya ngajar orang silat sereta enti bisi orang sakit iya nulung orang reti iya iya berubat. Nya meh ke penatai duit iya. Anak murid iya chukup mayuh enti kita bisi meda orang bepantang beleng ari tu beketu lengkung beketu nya rata-rata murid iya bisi tanda pantang ba lengan ba ku telapak tu lengkung pia. Orang ke diperubat ake baka tau manang bukai iya ukai manang laban iya beliau iya kumbai orang beliau bisi mia ke suman bisi meh ke enda enda ga semua nya suman magang sama meh enggau doktor ka iya doktor bisi suman bisi enda. Enti iya setuju iya lalu suman enti enda enda ga tang iya selalu dipadah ke orang tang iya ke diplomat iya enti iya sigi kena utai orang sigi mujur ulih iya. Laban ilmu silat dikumbai orang bisi langit di atas langit. Semua utai nya bisi lebih bisi kurang. Ake nya suah mega iya agi betemu enggau bela guru seati tang sida sama bela nguji ke ilmu lalu betundi-betundi bela kelang silat tang ake enda kala alah dan iya selalu menang. Lebuh pagi siti, baka selama iya nurun ngagai kelang silat. Lalu iya enda negu utai ke di dapur, iya nyau enda ingat. Datai iya di kelang, tubuh iya asai ke disipat orang. Iya lalu luput. Enda ngeleda, iya lalu dibai bala murid iya pulai ke rumah lalu bidup-idup ke iya meh bala. Ba pengelama iya ke luput bisi 2-3 jam udah nya baru iya ngeleda tang iya enda tentu nemu bejaku. Udah iya enda nemu bejaku, tubuh iya lalu ensapung baka ke kena rubah. Ku orang dalam ilmu sida ke pelajar sida iya, iya kena utai ke ke benama nitar bebelit nya ke munuh iya. Entah sapa iya ke nguji iya. Nyentuk ke diatu utai nya pun nadai temu, kitai pun enda ga ngiga iya. Nya sigi memang ilmu tadi bisi ilmu lebih tinggi, bisi agi tinggi agi. Laban iya ke puni baju iya tebuka nyau sesilak nya kebuah nyuruh iya kena. Kurang lebih seminggu iya pen nadai lalu dikubur ke bala kaban iya sereta beberapa iku menyadi iya enggau nanam tudah aki Libau nyentuk ke diatu kubur iya pen agi bisi di kubur umum di Miri. Di menua, iya enda dirapuh, nemu kita rapuh, enti orang parai, nadai orang ke nyengala, nadai kaban belayan enggau numbak ke iya, baka parai belah babas enda temu, au pekayan nama utai nya ditanjung orang ke pendam, nya ke dikumbai orang rapuh. Tang ake tu laban ke bisi bala kaban sida serumah iya dan Bisi beberapa iku menyadi iya enggau nanam iya berati temu iya amat mati dan enggau ngubur iya, nya kebuah iya enda dirapuk. Bala kaban, kati kita ninga cerita tu leba ke aku tentu meh kita rindu laban jat tu laban tu pejalai idup siku mensia iya ke amat-amat. Kurang lebih 3 bulan pengudah pemati iya, ninga rita pansut di Pareh menua Sangolido di Indonesia. Aki nya idup baru laban orang ke nulung iya suba empai ka mai iya parai. Nyadi cherita parai iya ngena awak ke dudi hari tu aku nusi ke kita. Anang enda ingat kita tunggu aku nusi pejalai aki Libau di Sebayan dan iya tau idup baru nya aku ka putusi pengudah tu ila. Leka ke aku cherita ake ke parai dan iya nyudah idup baru, aku deka ngenang pengidup iya seudah iya parai. Lebuh iya pulai idup baru nya taun kurang lebih 1965. Maya nya menua agi aru jama bisi komunis bisi peraku lebuh maya nya. Iya maksud aku tu ake Pelima Libau nya suah ngulu ke kentera belaban enggau peraku. Iya mega suah nganyung bala nya dini pos peraku ba menua perbatasan misalnya ba Seluas, Sangolido atau ba alam bukit laban nya menua iya, iya pun nemu mega. Iya nguluka kentera. Nyerang orang nya. Kentera nyamai amat dulu ke iya. Selain iya nemu jalai dan orang bala ke debai iya nadai gugur bulu siko. Orang ke diserang sida semua nya ungor magang. Nya kebuah aki Pelimah Libau tu demi beperintah tanah di Sanggau Lido tepat iya di menua Lembang. Ke perais iya udah nulung pemerintah selain iya diberi orang pangkat Pelima meh orang tanah agi. Tanah nya tanah empu bala Cina. Cina nya enda tau diau lebuh maya nya enda tau diau di perbatasan sida dipulai ke orang ngagai Pontianak tauka dini menua ke tau endur sida iya diau iya jelah enda tau di menua pesisir lebuh maya nya. Aki Libau enggau bala kaban iya. Semua sida iya bela nulung pemerintah nyelamatka menua sida nguluka bala nyerang orang ke ngachau sida. Bala kaban aku enda ulih mayuh nusi kita nya pelaba aku udah chukup panjai tu kita pun nyu penat ga duduk. Kita ke ninga sekali agi aku minta bantu kita di subscribe kita ba, di share serta di like ke kita tau kita nulung aku ngambi aku ulih nusi ke kita cerita-cerita serta cerita kisah ba cerita jerita nyata aku tu nanya agi aki nya empu utai ke di tusi aku ngagai kita tu. Aku ngingat ngagai kita ngena awak ke dudi aku nusi pejalai agi di Sebayan iya baka ni iya tau idup baru pengelama iya enda pansut kurang lebih bisi tiga bulan. Penudi iya, aku minta ampun ngagai kita bala uchu, bala ambu, angka utai ke tusi aku tu bisi kurang, bisi malang enda datai nya melu penemu mensia nadai nya genap. Enggau nya aku minta ampun ngagai kita laban tu cerita amat-amat dan orang ke ditusi tu agi mayuh suku sakat iya ke bedau. Selamat betemu baru enggau aku ba awak ke dudi nyin ila. Selamat betemu baru enggau aku ba channel YouTube William Lanjang. Aku meri besai terima kasih ngagai bala kitai sebuat iya ke udah nemuai ngagai bilik. Lebih agi ngagai bala iya ke udah mantu aku, iya ke udah subscribe, like sereta ngumen dan nge-share ke utai ke ditusi aku tu ngagai bala.